Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Pagmasusyan taya pu ngeni ing misa ning tauling apunan ning Ginu. At ban maging mabunga ya pu ing kekatang kapagmasusyan, agkatan da kayu pung makibat karing panalangin at makiabe king pamagkanta. Deng pung intensyones kaniting misa ila ring makatuki. Para king kapasalamatan da ri Mayor Jing and Lenny Capil and family, Ami Aquino Canda and family, Meren Chongco and family, Conching Carbungco and family, Mel Carlos and family, Alan and Lola Garcia, Janet and Alexis Garcia, Diane and Digna Sambilay, Mr. and Mrs. J. Saclao and family, Dolly Sibal and family, Edner and Fe Tonggol and family, Ding and Son Navarro and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Roberto Manalili, Ben Bebot Rojas, Nancita Layug, Felipe Santos, Esther Pagco Alfonso. Para king makapasubaling kapaldanan da ri Gloria Galang Hills and family, Ana Rolands, Susan and Artemio Libao, Araceli Francisco and family, Katrina Loren Muñoz, Carlota and Ann Mendez, Crescencia Tadeo Payumo, Yasuhiro Hayashi para king kayang complete healing, Kim Martinez para king kayang complete healing, Michael Tuason para king kayang complete healing, Rodney Wilson para king kayang complete healing, Queenie Marie Yap para king kayang good health, Shiana Eve Yap, good health, Arian Belin Kailin Angeles, Yolanda Guevara, Cristelin Joyce Angeles. Para kareng kaladua da ri Cristeta Layug Taran, Jonathan Galera Taran, Jesus S. Layug Sr., Enriqueta Lopez, Isabel and Bernardino Galang, Serafin Chongco, Jose Pocholo Kayanan, Siriaco, Teodora, Rosario Lopez, Lourdes D. Lopez, Anthony Sigua, Angelita Miranda, Angel, Gloria Claveria, Gloria Careon, Antonio Hau, Maria Edna Hau, Conrado Lim, Emerenciana Lim, Victoriano Hau, Fernando Lim, Roy Rolands, Romel Pascual, Amelia Espinosa, Norma Aison, Romeo Lumanlan, Reverend Monsignor Felicito C. Sison, Eloisa Sarmiento, Augusto Lumanlan Sr., Teodoro, Purita, Francisco, Angelina Coronel, Marcelina Calma, Maximo, Rosenda, Luisito, Anastasia, Isabel, Enrique Aquino, Rustico Carol Talavera, Jerome Santos, Eloy Liza Enriquez, Amelia David, Felino, Calexta, Conrado and Romel Garcia, Omego Burser, Estelita Dehamco, CJ Dungca, Eduardo David, Martin Carbungco, Amanda, Santiago Peco, Harold Litz, Juanito Lansangan, Crescencio Gertrudes. Venancio Delfin, Angelo Lising, Ricardo Camaya Jr., Sergio, Josefina, Cesar, Prudencio Buan, Natividad Payumo, para king kayang 40 days, Pelagio Payumo, David Delfin, Angela Delfin, Jerry Sibal, Benedicto, Maria Buan, Nati Kalilong, Arturo Ikban, Rafael Dungo, Felix, Celestina, Mariano, Ricardo, Isidoro, and Librada. Sound check, hello. Hello, mic, sound check. Hello. Hello, sound check. Sound check, hello. Sound check, hello. Sound check, hello. Sound check. Sound check, hello. Sound check, hello. Sound test, hello. Sound check, hello. Hello, mic, sound check. Hello. Hello, mic, sound check. Sound. Hello, mic, sound check. Hello. Hello. Hello, mic, sound check. Hello. Hello. Hello, mic, sound check. Hello. One, two, three. Hello. Hello. Yabe taya naman pu ing kaladua nang Carmelita Pingol. Hello, mic, sound check. Hello. Hello, mic, sound check. Hello. Hello, mic, sound check. One, two, three. Sabi ya pu keng. Naka-live na. Talakad ta pu at ikanta taya ing dalit a pamuklat. Mititipun tamu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Kaluguran kung kapatad, kaniting oras a iti, pagmasusyan taya ing solemneng misang bengi ning apunan ning Ginu. Sisian tala ngan ding kekatang kasalanan. Aminan ku. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Birhen, Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, atyu kami keti makatipun, ban makisulu king pamangan a sidya ning bugtung a Anak mu, ban nang ipakilala ing lugud na kekami. Pigkalub ne iti kekami, inyang ume na neng idaun ing bie na king krus, at inutus na kekaming pagmasusyan mi ya, antimong bayu ampon alang anggang sakripisyu. Ipanigapu mi king kaniting Eukaristia, atuklasan mi ing kaganapan na ning lugud ampon bie. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Migsalita ya ing Ginu kang Moses at kang Aaron karin king bansang Egipto. Ngana karela, iti ya ing sukat maging mumunang diling bulan ning banua kekayu. Ikatap yu reting bilin king Ipayap la, Ipayabut yu la reting panabilin king kabilugan a balen ning Israel. King 10ng aldo niting bulan, ing balang lalaki mamili yang metung a biserung tupa o kaya biserung kambing para king katubale na. Nung tutu yang malati ing pamilya na at e ne agyung gisanan ing kabilugan a animal, ya ampo ing kasiping nang bale, malyari reng pirakayanan ing metung a animal. Agpang king bilang da ring tau, ampo king agyu nang kanan ning balang katau. Malyari kayung mamiling metung a tupa o kaya metung a kambing, dapot kailangan ing lalaki ya at pabanua ya tua at ala yang kapansanan. Kaybat, sesen ye angga king sisilim na ning kalabing apat a aldo ning bulan, at paten na la ning mabilug a balen ning Israel deting mesabing animal. Kailangan lang kumang ditak king daya at ikaskas da karing amba at babo ring pasbul da ring bale, nung nu la mapangan deting animal. King benging ita, sukat minangnang ing laman at mapangan kambe da ring mangapait a gule at ning tinapeng alang lebadura. Malagwa yeng kanan, miblas kayu para king makabang lakaran, makasulud na la ring sandalas yu, at talnan ye king metung a gamat ing tukud yu. Iti ing pamagselebra king pamaglagpus, bilang parakal kanaku, ing Ginu. King benging ita, lumabas ku king mabilug a Ehipto. Pamaten ku la ring sablang anak dang pangane lalaki ring tau at animal. Pagpaku ing parusa ku karing sablang dios na ning Ehipto. Aku ing Ginu. Maging palatandanan ya karing pibale-bale yu ing daya karing amba da ring pasbul. Lagpusan da kayu potang akit ku ing daya, at e kayu midame potang pagpaku ing parusa king bansang Ehipto. Sukat yeng pagselebran ing aldong iti bilang piestang parangal king Ginu, bang e yu na kalingwan ing depatan ku, ing Ginu. Pagselebran ye ing kapilan pa man. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kopa ning kanwanan, metung yang pamisulu-sulu king daya nang Kristo. Ing kopa ning kanwanan, metung yang pamisulu-sulu king daya nang Kristo. Nanu ing malyari kung ayampang king Ginu, uli ning sablang mayap a depat na kaku? King Ginu kakung iyampang alak a manyaman bilang kapasalamatan king binye nang kaligtasan. Panandaman na ning Ginu nung ing metung kareng memalen na mate ya. O Ginu, aku ing kekang talasuyu, susuyuan da ka antimo ing pamanyuyu na keka ning kanakung indu, king kamatayan linigtas mu ku. Keka kakung idaun ing ain ning kapasalamatan, at ampanganan king kakung panalangin. Ding kakung pangaku king Ginu kaku lang tuparan, king katipunan ding kekang memalen. Metung yang pamisulu-sulu king daya nang Kristo, ing kopa ning kanwanan. Metung yang pamisulu-sulu king daya nang Kristo. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing turu a binye ku kekayu, tinggap ku naman king Ginu, king ing Ginung Jesus, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape at ngana, "Iti ya ing katawan ku a miyayin para kekayu. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Antimo rin, kaybat dang mengan, kinua ne ing kopa at ngana, "Iting kopa ya ing bayung kasunduan ning Dios a patibayan na ning kanakung daya. Balang minum kayu kaniti, daptan yu bilang kapigaganakan kanaku. Uling balang mangan kayu kaniting tinape at minum kaniting kopa, babalita yu ing kamatayan na ning Ginu angga king datang ya." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing Mayap a Balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Bespera na kanita ning piesta na ning Pamaglagpus. Balu nang Jesus, king dinatang na ing oras na, ban mako ya keti king yatu, at migbalik ne king Ibpa. Kaluguran na la ring bandi na, at atyu king yatu, at liguran na la angga king kawakasan. Kasulu na lang Jesus ding alagad na king apunan. Alula na na ning Diablo king isip nang Judas Iscariote, a anak nang Simon, ing pagtaksilan na kang Jesus. Balu nang Jesus king ing sablang upaya binie na na ning Ibpa keya, at king ibat ya king Dios, at papunta ya king Dios. Tinalakad ya i Jesus, likas ne ing piblas na, at bebatan na ing sarili na king tualya. Kaybat, mitugtug yang danum king palanggana, at pegumpisan na lang inos a bitis ding alagad. At pilisan na la king tualyang makakabat king kayang awakan. Nganang Simon Pedro, inyang lapitan neng Jesus, "Ginu, ikang manos karing bitis ko?" Pekibat nang Jesus, "E mu pa aintindian ing daraptan ku ngeni, dapot bandang tauli, aintindian mu." Sinabi nang Pedro, "E ku la malyaring paos ding bitis ku keka." Pekibat nang Jesus, "Nung e ka paos bitis kanaku, ala kang pangataid kanaku." Sinabi nang Simon Pedro, "Ginu, nung makanyan, e mu ring bitis ku ilangwasan mu, nune pati na ring gamat ku at ing buntuk ku." Nganang Jesus keya, "E ne kailangan manos ing mendilu na, subali karing bitis na, uling malinis ne mabilug a katawan. At malinis na kayu, dapot ikayu ngan." Uling balu nang Jesus nung ninu ing magtaksil keya, inya sinabi na, "E kayu ngan malinis na kayu." Inyang awas na na la bitis at asulud na nang pasibayu ing piblas na, migbalik ya king lamesa. Nganang kinutang karela, "Aintindian yu ing depat ku kekayu? Ausan yu kung Maestro at Ginu, at tinud kayu. Uling makanyan ku pin. Nung akung kekayung Ginu at Maestro, inos da kayu bitis, ikayu man sukat kung mipapanos bitis. Dininan da kayung alimbawa, ban daptan yu naman ing anti ing depat ku kekayu. Ing mayap a balita ning Ginu. Makiramdam tamu pu king homilya. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Paki-greet yu pa mu pu ring kasiping yung mayap a gatpanapun. Atin la pung ausan phobia. Metung pu karing phobia, wa pin ing misophobia. Pakisabi pu, misophobia. Misophobia is a fear of germs and bacteria. Detang taung ating misophobia, Ila pin pu detang taung tatakut mangarinatan. People with misophonia may avoid contact with anything that could be contaminated, which might include other people as well as objects. King pung pamisip da, ding taung ating misophonia, nanuman ing atalan da at malyaring dikit karela, marinat. Nanuman ing atalan da at malyaring dikit karela, marinat. Inya naman, bagya mung kabid, mag-alkohol la. Bagya mung dikit, manos la. Makanyan mu naman pu anyang panaun ning pandemya. Mebiasa tamu pung mag-face mask, gumamit alkohol, at pane manos gamat. Uling e tamu bisang mikasakit, e tamu bisang magkasakit. Ala naman pung matsura king pamanos. Uling bayu pa pu mika pandemya, parti na ne ning bie tamu ing pamanos at pamaglinis. Parti na ne ning bie tamu ing pamanos at pamaglinis. Halimbawa, potang mipawas tamu at mengarinatan, manos tamung katawan, kapamilatan na ning pamandilu. Potang bayu tamu matudtud, manos tamung lupa, kapamilatan na ning pamanimu. Neng kai deng aliwa, atin la pang ausan skincare routine. Pota pung bayu tamu mangan, manos tamung gamat. Potang kaybat tamung mengan, manos tamung pinggan. Potang mengasna kang agta ampon mantsa, manos tamung imalan, kapamilatan na ning pamamipi. Potang kaybat tamu pung migpupu, migdinat, manos tamu naman. Kapatad, parti na ne ning bie tamu ing pamanos. Maralas taya pung gagawan ing pamanos, uling e tamu buri ing marinat, e tamu buri ing mabuluk, e tamu buri ing mabantut. Buri tamu ing malinis, buri tamu ing mabanglu. At potang malinis, ligtas tamu king mikrobyung magdalang sakit kekatamu. Ngata pin pung sasabi, hygiene. Hygiene. Potang masyadu kang concern king kekang sarili. King kekatamu pung mebasang ebanghelyu, nganang Jesus, nung aku a Ginu yu at Maestro, inos ku la ring bitis yu, ikayu man sukat kong mipapanos bitis. Aku, dinan da kayung alimbawa, ban keta ikayu naman tularan yu ing depatan ku kekayu. Kapatad, ing pamanos bitis, tanda ne pu ning mapakumbabang kasuyuan. Ing pamanos bitis, tanda ne ning mapakumbabang kasuyuan. Uling ing pamanos bitis, obra ne ning metung a ayalipan, obra ne ning metung a ipus. Uling keta pung panaun ning Ginu, king Palestina, malikabuk la pu ring dalan potang kaleldo, at maburak no man ding dalan potang kauran. Inya naman nung salangi ka king metung a bale, makasadya ya ing metung a ayalipan, makasadya ya ing metung a ipus, ba na lang wasan ding kekang bitis. Ing pamanos bitis, metung yang tanda ning mapakumbabang kasuyuan. Inya sat ita pung gewa na ning Ginu tamung Jesucristo, metung yang kayausan para king mapakumbabang kasuyuan. Metung yang kayausan para king mapakumbabang kasuyuan. Kutang, nanu wari ing kasuyuan? Makananu wari ing susuyu? Ninu wari ing suyuan. Dakal pu karing susuyu king kekatamung kapanaunan, dapot miyayaliwa na la sangkan obat iti karelang gagawan. Dakal tamu pu akakit susuyu king kekatamu pung panaun. Dapot ing karelang sangkan, ing karelang dailan, e na parapareu. Alimbawa, atin pung susuyu pauli na ning pera. Those people who render services. Kalupa da ring miyayaliwang service industries. Ding waiters karing restaurant, ding bellboys karing hotels, ding janitors karing eskwela, at ding miyayaliwang ausan dang piyuyu, detang piyutus-yutus da ding tau. Through their services, manakitan la, mikakapera la. Susuyu la, uling manakitan la, at mikakapera la. Atin mu naman pung susuyu pauli ning upaya o susuyu ban sumikat la. Kalupa da ring aliwang politiku, pag-front de ing kasuyuan, pero ing tutu na, upaya mu ing tagal da. Ding aliwang vloggers and influencers, makanyan mu naman, papalto dang susuyu la, ban kanita sumikat la. At atin mu naman pung susuyu, uling malulunus la karing kalulu. Alimbawa, ding civic organizations, kalupa da pu ding medical mission, scholarship, pabahay, feeding programs, et cetera. Kapatad, dakal pu susuyu king kekatamung kasalukuyan a panaun. Dapot king karelang kasuyuan, e pu parapareu ing karelang sangkan, e pu parapareu ing karelang motibu. Dapot ating tutung susuyu, potang babie mu ing sarili mu ketang taung susuyuan mu. Kutang, nanu ya pu pamialiwa ing Kristianung kasuyuan? Kareta pung binye kung alimbawang kasuyuan, nanu ya pu ing pamialiwa na ning Kristianung kasuyuan? Ing pakibat, dimdam taya pu king mebasang ebanghelyu. Ing pakibat atyu king mebasang ebanghelyu. Ngana pu ning Ginu, aku, dinan da kayung alimbawa, ban keta ikayu man, tularan yu ing depatan ku kekayu. Tularan yu ing depatan ku kekayu. O ita pu ing tune kasuyuan. Itang pakiapusan taya, itang gewa nang kasuyuan ning Apung Ginu. Alang aliwang kasuyuan a malyari tamung pakiapusan, nune itang kasuyuan a binye na ning Apung Ginu kekatamu. Inya naman pu, kaluguran kung kapatad, ing Kristianung pamanyuyu, pamakiapus ya king alimbawa nang Jesus. Ing Kristianung kasuyuan, pamakiapus ya king nung nanu ing gewa na ning Ginu tamung Jesucristo. It is the new commandment given by Jesus to his disciples. Ausan taya pung iting mandatum. Pakisabi pu, mandatum. E ke pu daramdaman, mandatum. Inya makanyan taya pung ausan ing Huwebes Santo bilang Maundy Thursday. Because Maundy comes from the Latin word mandatum, o buri nang sabian, commandment, reflecting Jesus' words, "I give you a new commandment." Inya naman pu, kaluguran kung kapatad, ing Kristianung pamanyuyu, suyu yang malugud. Ing Kristianung pamanyuyu, suyu yang mapakumbaba. Ing Kristianung pamanyuyu, suyu yang makasadyang magkasakit. Kalupa da mu ring pengari, magpakapagal karing anak da. Ding paring alang kaimutan susuyu para karing parokyanu da. Ding talaturu a lilingap mitmung pakamal karing estudyanteng mipanibala karela. Kalupa na naman ning kasuyuan a pepakat nang Santa Madre Teresa ning Calcutta anyang mabie ya pa. Ing kasuyuan nang Kong Abel king kekatamung pisamban. Ing kasuyuan nang Kong Gilbert king kekatamung opisina. Ing kasuyuan da ring miasawang Kong Jan at Atching Lourdes king kekatamung kumbento. Aliwang sangkan king parewung gagawan. Kapatad, potang susuyu ka, babie mu ing lugud mu karetang taung susuyuan mu. Suyung malugud, suyung mapakumbaba, suyung makasadyang magkasakit. Inya naman pu pakisabi karing kekayung kasiping, salamat king kekang kasuyuan. Ing kadua pung paganaka ngening aldo, ngening pagmasusyan taya, ing mumunang aldo ning Triduo Paskua, ing taluktuk ning kekatamung kasalpantayanan. Ing pamanos bitis, e nya mu tanda ning mapakumbabang kasuyuan. Simbulu nya naman ning lugud at pakamal. Ing pamanos bitis, e nya mu tanda ning mapakumbang kasuyuan. Nune't simbulu nya naman ning lugud at pakamal. Potang inos me bitis ing metung a tau, e na buring sabian mibaba ka pangatau. Nune lugud at pakamal ya ing babie mu. Potang sinuyuan me ing metung a tau, potang sinuyuan me ing kalupa mung tau, e na buring sabian mibababa ka pangatau. Nune potang susuyuan me ing kekang kaparang tau, lugud at pakamal ya ing babie mu. Inya naman bukud king metung a yalipan, ing metung a babai, malyari neng wasan bitis ing asawa na, antimong tanda ning lugud at pakamal na kaya. Malyari nya na mu namang wasan bitis ning metung anak ing keyang pengari, tanda ning lugud at kapasalamatan na karela. O kaya naman ning metung a alagad ing keyang ginu at panganuan, anting tanda ning lugud at pakamal na. Kapatad, potang susuyu ka, e na buring sabian mababawas ya ing kekang pangatau. Potang maging kang alipan, pauli na ning kasuyuan, e na buring sabian mibababa ya at madadakurakan ing kekang pangatau. Nune potang susuyu ka, papalto mu ing lugud mu ketang taung susuyuan mu. Papalto mu ing pakamal mu ketang taung susuyuan mu. Inya naman ing pamanos bitis nang Jesus karing alagad na, merapat ya busal ning ausan dang power struggle. Pakisabi po, power struggle. Kapamilatan ning gewa na ning Ginu, pisan metung na la, pauli ning lugud at pakamal na karela. Pauli na ning kasuyuan a gewa na ning Apung Ginu, pikasundu at pisan metung na la ding alagad na. Uling ding alagad nang Jesus, KSP la. Ding alagad nang Jesus, KSP la. Kanya-kanya, salbag-salbag, pate-pate la. Lawen yu ing bie da, ding anak nang Zebedeo, i Juan at Santiago, ambisyoso la. Buri da ing lukluk la king wanan ampong kaili ning Ginu. I Pedro, bulusuk at bisu-bisu ya. I Tomas, buri na magdili-dili ya. Makananu no man kayang miyabe di Simon a rebelde, at i Mateo a talapanyingil buis at tuta da ring Romano? Dakal karela manasan la, dapot e la pabiasa. E wari misan kinabukas lang manasan, dapot ala lang ikwa. Tiru no pa ning metung a kalpinteru. Tiru na la ning Apung Ginu. E wari metung mu naman karing kutang a pisasabian at pipapaten da, wa pin ing ninu ing pekamarangal karela. Kapatad, king bie da ring disipulu, kanya-kanya la, salbag-salbag la, pate-pate la. Dapot, ing kasuyuan a pepakit na ning Apung Ginu, ing pakamal ampon lugud a pepakit na ning Apung Ginu, binuklut na la, piyabe na la, at pikasundu na la. Inya naman ing pamisalbag-salbag da, ing pamipate-pate ra, ing kanya-kanya ra ding alagad, ing meging resulta, ing metung karela, pisali ne ing karelang Ginu. Ing metung karela, pigtaksilan ne ing Ginu. Tutu pin, potang watak-watak, mipapanakdak. Potang e yabe-yabe, mipapanyira. Kapatad, king kekatamung bie makanyan mu naman, neng kai itamu, e tamu abe-abe. Neng kai kanya-kanya tamu. Dapot ing gewa na ning Apung Ginu, king mebasang ebanghelyu, metung yang paganaka kekanamu, ing bubukluran na katamu, pauli na ning lugud. Ing kasuyuan a pepakit na ning Apung Ginu, iya ing pakiapusan tamu. Uling potang susuyu ka, potang babie me ing sarili mu ketang taung susuyuan mu, babie mu ing lugud at pakamal karing kapara mung tau. Amen? Kutang, ding Poraqueño kaya, nanu la? KSP la? Kanya-kanya? Salbag-salbag? Pate-pate? Ding Poraqueño, kanya-kanya? O mitatambayan la? Ding Poraqueño, salbag-salbag o mipapanambag la? Ding Poraqueño, pate-pate o abe-abe la? Kapatad, oyni pu ing panagkat kekatamu. Ngening pagmasusyan taya ing tauling apunan na ning Ginu at ing pamanos bitis karing alagad na. Metung a paganaka kekatamu, na ing kasuyuan, e ne bababa ing kekatamung pangatau. Nune ing kasuyuan, tatas na katamu pilubluban, ban kanita lugud ing idake tamu kareng aliwa. Ing kasuyuan a pepakit na ning Ginu, metung yang paganaka ning pamibuklud tamu king balang metung at metung. Inya pakisabi pu karing kekang kasiping, makisanmetung ka. Makiabe ka. Mambag ka. E ka kakawani. Inya naman, kaluguran kung kapatad, katataulian, ing pamanos bitis tanda ne ning mapakumbabang kasuyuan. Simbulu ne ning lugud at pakamal. Ngana pu ning Ginu, nung aku a Ginu at Maestro, inos ku la ring bitis yu, ikayu man sukat kong mipapanos bitis metung at metung. Ing gewa na ning Ginu, metung yang simbulu, metung yang paganaka, metung yang kautusan, na itamu, wasan tala bitis ding kapara tamung tau. Ban kanita, ibie tamu ing kasuyuan, ibie tamu ing lugud at pakamal karela. Amen? Iti ngeni Kakaluguran, mitmung kauban la tamung manalangin ngeni para karing kekatamung pamangailangan at ing pamangailangan ning mabilug a yatu. Nga tamung manalangin, Ginu, mikakalugud ke sana antimo nung makananu mu keng liguran. Ginu, mikakalugud ke sana antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing sablang Kristiano, manana sanang ing lugud king metung at metung maging mayayakit neng tanda ning abie nang pangatyung Kristo keti king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing sablang pari, parati la sanang manatiling tapat king karelang makaparing kasuyuan at parating ating makaapostol a kapagmalasakitan king sabla rang kararaptanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing pamuktuk da ring sablang balitang ding kapamahalan keti king yatu, pagmalasakitan da sanang apawi ing pisikal a danup a makamate milyun-milyun a tau mabilug a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana antimo nung makananu mu keng liguran. Para kekatang ngan makatipun keti ngeni, maralas ta sana at karapat-dapat makirake king bangkete ning Ginu, kambe ring pasalamat a pusu, ban keta pasublian na katang mie king tauling aldo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana antimo nung makananu mu keng liguran. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iyulu no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung mengauna bie. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana antimo nung makananu mu keng liguran. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, pepakit mu ing ganaka at lugud para kekami. Apakiapusan mi ya sana ing kayang alimbawa king pamaglugud mi keka at king pamaglugud mi king metung at metung, antimo nung makananu mu keng liguran, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a maganakang Ibpa mi, gawan mu kaming karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Balang oras a daraun mi ya iting sakripisyu, magaganap ing obra ning kaligtasan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ya ing tune ampun alang-alang, alang anggang pari, a miyain king alang kapupusan a daun, dinaun nang mumuna ing sarili na keka, antimong ain a makakabus, at penabilin na kaming miyain kaniti king pamigaganaka kaya. Ban kanita nung mamangan kami king tinape ning bie, king banal a pamisulung iti, malyari mu yang ipamalita ing kamatayan na angga king panyatang na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing metung lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kaislag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, linwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikapnuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Ganakan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian kaming mamirakayan king minana mi ning banal mung muna, kambe nang Nuan a Maria, kapilan man Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol a maligaya mung kambe nang Santa Catalina ning Alejandra at ding sablang banal. Pauli na ning pamipilatan da, manalig ke kaming mirinan kasaupan alang patunut king arapan mu. O Ibpa, iti sana ing ain ning pangasaut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampong lugud ing banal kapulungan mu, kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning katalasuyu mung i Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, ding sablang obispo ampong pari at diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king arapan mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman na mu ing panalangin niting pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan na mu ke ngan makatipun ding sabla mung anak mula pa man makasaut. Ding kapatad ming mengayu na bie at ding sablang mematula ampong menutu keti king yatu, malugud mu lang sanang tanggapan king kayarian mu, at nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya a nung alang angga. King kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo, at king uli ning pagkalub mu king yatu at king kasablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Maus tamu ngeni king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, Nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisan metungan, agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimo rin. Antimong anak ning Dios ning kapayapan, pugayan taya ing metung at metung, king waga ning pamisan metung, antimong mikakapatad. Kapatad, niyu ing tinape ibat banua, ninuman ing mangan kaniti e ya mate kapilan man. Niyu ing kalis mingning alang anggang bie, ninuman ing minum kaniti mie ya kapilan man. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, tatanggap kaming panibayung bie king pamangan a pigkalub na kekami keti sulip ning Anak mu. Akamtan mi sana ing ganap a kasngawan king pamisulu-sulu a yampang mu kekami king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. Siklaud tamu pu. Siklaud ta ngan pu. Idalit ke ligaya ning mengabus misteryo ning bie. Adaya mi muna, daya ning Ari, alang kamatayan. At Siklaud ta ngan pu. Magligtas king tau, pati na king yatu. Kang Mariang Birhen, sidsad king kalinisan, mibait ya king yatu para kekata, bini ning katutuan, kayalangan kinla, at meganap ye neng delanan na mipnung kasakitan. Ketang bengi, alagad pasulu na la ing Paskua, karelang pigmasusyan ting pamangan, sarili binie na karing tau, liguran at tinuring ting kapatad na. Ing amanu meging tau yang tune, ing tinape katawan yang talibe, at ing alak kayang sinagese. Iti e mu akit, ditak mu man nung e ka salpantaya. Idalit ke ligaya ning mengabus, misteryo ning bie a dayang bibuna, daya ning Ari alang kamatayan, at ilduan nang magligtas king tau pati na king yatu. Kang Mariang Birhen, sidsad king kalinisan, mibait ya king yatu para kekata, bini ning katutuan, kayalangan pinla, at meganap ye nang delanan na mipnu kasakitan. Ketang bengi, alagad kasulu na la ing Paskua, karelang pigmasusyan ting pamangan, sarili binye na karing taung liguran at tinuring ting kapatad na. Ing amanu meging tau yang tune, ing tinape katawan yang kalibe, at ing alak dayang sinagese. Iti e mu akit, ditak mu man nung e ka salpantaya. Idalit ke ligaya ning mengabus, misteryo ning bie a dayang bibuna, daya ning Ari alang kamatayan, at ilduan nang magligtas king tau pati na king yatu. Kang Mariang Birhen, sidsad king kalinisan, mibait ya king yatu para kekata, bini ning katutuan, kayalangan pinla, at meganap ye nang delanan na mipnung kasakitan. Ketang bengi, alagad kasulu na la ing Paskua, karelang pigmasusyan ting pamangan, Sarili binie na karing taung migurat na, tinuring ting kapatad na. Ing amanu meging yang taung tune, ing tinape katawan yang kalibe, at ing alak dayang sinagese. Iti e mu akit, ditak mu man nung e ka salpantaya. Idalit ke ligaya ning mengabus, misteryo ning bie at dayang bibuna, daya ning Ari alang kamatayan. At ilduan nang magligtas king tau pati na king yatu. Kang Mariang Birhen, sidsad king kalinisan, mibait ya king yatu para kekata, bini ning katutuan, kayalangan pinla, at meganap nang bieng delanan na mipnung kasakitan. Amen.